Nyob zoo sawv daws yom, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws los yog cov kwv sawv daws thiab cov thiaj li sib sib xov tooj yom. Nyob rau nim no ces peb lawv kuj phav thab nas muaj ntau lub app coj los siv rau peb cov xov tooj yom, thiaj li tias ntau yam tab sis qhov no hnub no kev video no los ntsib sawv daws tsis muaj dab tsi tab sis yuav muab ib qho kev paub los qhia rau cov hnub nyoog sawv daws ua kom sawv daws ho paub siv kev txhais lus thiab yom. Lus yus ho tsis tau, tej tug uas tsis tau keej phas xas, tsis phas xas Cim phas xas dab tsi los ib yam nkaus. Yog li ntawd kuv los qhia rub ib lub app txhais lus xab phob es nyob rau xov tooj yom. Es cov ntawv thiaj li tias yus mus pom ntawv li ub li no, yus los yog yus yuav sau ntawv, lawv ua pes phas xas Askiv los, los yog ua phas xas Cim phas xas Kaus Lim tej no los, phas xas Viaj no na, es yus toob kas hais tias yus xav paub hais tias yog hais li cas no ces yus muab ntaus rau yus lub xov tooj los kuj tau ib yam. Qhov no yog kev pab sawv daws kom peb sawv daws ho paub thiab yom. Rau qhov tias tus paub los yeej paub lawm, tab sis tus ho tsis paub los los saib es rub coj mus siv los kuj tau ib yam nkaus. Qhov no kuv los kuv kuj siv ib yam na. Yog li ntawd peb nkag los rau no yom, peb nkag los rau hauv lub app Play Store no xwb na. Lub Play Store yom, peb nkag los rau hauv Play Store lub no, los rub nyob rau hauv no xwb yom. Lub app no nws kuj rub nyaj nyaj xwb yom, nws kuj rub tsis nyuaj, rub ib yam li sawv daws rub txhua txhua lub app thuaj pais ntawd xwb yom. Ces yog li ntawd peb los, thaum zoo li no peb los ntaus rau saum qhov search, search los yog khun ham, qhov khun ham app saum no yom, peb ntaus no ces peb ntaus hais tias Google yom, Google. Translate no, Google Translate no, ces ntaus lub no na, ces peb los xaiv lub uas nyob kiag rau ntawm no yom, nws twb tawm los ntawm no ne, ces peb kuj los xaiv lub ntawm no na, ntaus kiag rau hauv yom, ces nws yuav tawm lub app uas Google pem phas xas ntawm no na, nws tawm los li ntawm no yom. Ces peb mus taus rau lub no ne, nws twb tawm los qhov no yom. Nws tawm li no los lawm. Ces lub no ntag na, lub uas yuav los pab tau peb yom, peb tias kom peb txhais lus hauv xov tooj yooj yim yom. Yog li ntawd peb taus rau qhov uas tiv taab thab mab das no xwb yom. Qhov thuaj pais ntawd no yom, peb sim xwb na. Tiv taab los no, ces nws yuav mus tiv taab na tam sim no na yom. Nws tseem khiav qhov yog xam nyas los qeeb tsawv thiab yog nws tseem ua no thiab yom. Ces ib sib ntes tau ib pliag pliag me yom, nws tseem khiav na. Xam nyas qeeb tsawv thiab ces nyuam qhuav khiav li no xwb, sawv daws sib ntes tau me ntsis. Laib lawm yom. Tam sim no laib lawm na, nws tawm li no los ces nws tawm qhov tias pawj no na, ces txhais tau tias tiv taab tau lawm, yus download laib lawm. Ces yus npais pawj na, pawj no ces txhais tau yus mus qhib yom, qhib nkag rau hauv yus nias qhov no seb nws tawm li cas los na. Nws tawm kiag li no los lawm xwb yom. Ces tam sim no yus xam maj mus pauv phas xas tau tag yom. Qhov no tam sim no mas nws yog phas xas Thaib na qhov no na. Nws phas xas Thaib ces nws muaj Thaib, muaj qhov no yog Askiv, muaj Thaib na. Ces tsis siab tsuas pauv Askiv pais rau Thaib xwb os. Na, pauv li no ces yog yus pauv phas xas ces yus nias rau ntawm qhov no yom. Yog koj pauv phas xas Askiv pem phas xas Askiv ua phas xas Thaib ces koj ntaus rau ces nws yuav tawm pem ua phas xas Thaib na. Ces kuv piv xam na, qhov no, piv xam kiag tias koj mus taum rau saum qhov tias pob qhob mus saum no, ntaus rau qhov pob qhob mus no na. Ces koj ntaus rau qhov no ces xam mas koj ntaus tias, piv xam kiag na yom, koj ntaus tias good morning no na yom, good morning no na yom. Ces nws yuav, qhov saum no yuav tawm ua phas xas Thaib, phas xas Askiv na, tias good morning no ces qhov no nws tias arun sawat, arun sawatdi, phas xas Thaib na nws tawm na. Ces yog yus yuav pauv ua phas xas Nplog no ces rov qab los pauv no na yom. Koj los nias rau qhov tias Thaib ntawm no, los nias rau qhov tias Thaib no, koj nias rau hauv, ces koj txav mus nrhiav na, nrhiav Laus, nrhiav phas xas Laus, nrhiav seb puas muaj na, seb puas muaj phas xas Laus, muaj na, phas xas Laus muaj yom, phas xas Laus nyob qhov no na yom, qhov no phas xas Laus na. Ces peb mus nias rau phas xas Laus yom, ces tam sim no nws yuav tawm, koj sau saum no li puas tas yom, sau phas xas Askiv tias good morning no. Good morning no ces nws yuav tawm kiag no ne. Qhov no yog peb nyaij yom, nws twb qhia rau yus tias ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ no na. Ces nws muaj ntawv kha la ua ke hauv qab no tib si yom. Nyam qhov no ua phas xas Askiv tias ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ no hauv qab yom. Ces qhov no txhais tau tias lawv pem rau yus tib si no. Ces yog koj lab nis thaum uas nej ho uas pauv, xav paub hais tias lo lus Nplog hais li no es lus Askiv lawv ho hais li cas no ces pauv dua na. Kuv los qhia me ntsis qhov no yom, nej los nkag rau qhov no pauv qhov no ua phas xas Nplog yom. Yuav tsum los pauv qhov no ua phas xas Nplog na, ces pauv qhov uas tom no ua phas xas Askiv yom. Yog li ntawd pauv na, pauv qhov no ua phas xas Nplog. Lwm puag no dua kom pom Laus, Laus no, Laus nyob no, ces los taum rau, taum Laus na, ces nws tawm Laus piam Askiv lawm na, no. Ces nej ntsia tias qhov tom no piam phas xas Askiv lawm qhov tom no na. Nws xav mas ntaus tau rov qab, ntaus saum qhov pob qhob qhuam saum no dua. Ces koj ntaus tias, koj ntaus ua ntawv Nplog na qhov no na, koj ntaus ua ntawv Nplog tias ໂຮງຮຽນ no na, xav mus tias ໂຮງຮຽນ, ໂຮງຮຽນ no ces nws pem kiag rau kuv yum ntawd. Nws pem kiag qhov no ໂຮງຮຽນ, ces qhov no nws twb pem kiag tias school no na yom. Ces nws pem kiag ncaj li no xwb na. Saum no koj sau, xav mus tias koj sau tias ຫ້ອງການ, ຫ້ອງການ no ces nws twb tawm los hauv no na, tawm los hauv no qhia rau yus tias phas xas Laus tias ຫ້ອງການ, phas xas Askiv lawv tias office na yom. Ces qhov no nyaij nyaij yom, qhov no ces kuj yog kev qhia los rau uas peb cov noj noob sawv daws thiaj li hais tias cov ho tsis tau keej phas xas Askiv na yom, ces qhov no phwj hais tias peb pem qhov xav peb lo lus kom peb paub. Qhov no kuj yog ib tug xuaj thiab yom, yog li ntawd los kuv los qhia xaus li no xwb. Es ua tsaug sawv daws thiab yom, sawv daws ho pab, nej tus ho nyiam kuv cov video los pab tiv tam, pab kov like, kov share, kov tiv tam rau kuv thiab yom, kom kuv tshooj YouTube no ho muaj neeg saib coob thiab kuv thiaj li ua video rau nej sawv daws saib ntxiv na. Es yog li ntawd ua tsaug ntau yom.